Vola e brinca su mare, Àtera bia no b'at, S'istòrias chi t'apo a contare. Janas! Beh, deu arribau seu arribau, su ponti ci ddu tengu innantis, però su su solitu treulu a bosu no si biu. Aundi seis? Erri, seus a pitzu 'e su ponti, tui aundi ses? Asuta 'e su ponti, ma m'eis nau asuta 'e su ponti! Seus calendi Erri, atzia sa conca! Ajò, moveasì! Oh, ma non ci dda feus dogni 'orta custu treulu, dogni 'orta. Totu a postu, piciocas? Totu a postu. Bene, seis prontas po cumintzai custu arrolliu? Prontas, prontas a caminai. Andaus, intzandus cumintzaus, cust'orta seus me in su logu de su comunu, intre su comunu de Nuxis e su comunu de Narcau, seus sempri me in su Surcis e seus torra prontus a atressai custus murixeddus chi fiant de minadoris. In pitzus nc'at su ponti e innoi ci passat? Su trenu. E immoi non ci passat prus. No, non ci passat prus immoi, però est ancora ancora bellixeddu, dai. Ok, seus prontus a movi e incarreraus conca a Sa Marchesa. Sa Marchesa un'atru bellu logu de miniera. Feus unu unu resumeddu de su chi chi s'abetat. Eh, seus andendi a biri unu logu mera mera interessanti. Ingunis est aspetendisì Roberto Curreli, su presidenti de s'associatzioni speleologica e teneus mera cosa de biri, as a biri tui puru. E andaus, intzandus, deu non mi ndi potzu stai de dda biri. Andaus, andaus, andaus. Vola e brinca su mare, Àtera bia no b'at, S'istòrias chi t'apo a contare. Bene a iscurtare, Piciocas, immoi seis giai una bella scantu annus chi seis traballendi cun s'escursionismu, no? Casi dus annus. Casi duas duas annus e funt fintzas passaus tempus treulaus cumenti cussu de su Covid chi a siguru s'at fatu sufriri pagu pagu. Eus sufertu, però Est unu tempus particolari poita s'at permìtiu de de fai meda progetus chi De studiai prus che totu, poita ca sa genti in domu si pensat mancai chi est sceti a bessiri a ci portai sa genti a biri su logu, però deu sciu ca non no est de badas chi si fait sa guida ambientale, antzis tocat a studiai e poi si donant su patentinu. E custu nosus, nosatras eus fatu unu cursu de de casi un'annu, eus studiau meda e dogna dì studiaus totu is argomentus, sa natura, s'archeologia, sa geologia, s'istoria, andaus a castiai is logus, sa siguresa de is logus aundi caminaus, nci funt meda aspetus chi depeus castiai po portai sa genti in siguresa. E nosu si torraus gràtzias fintzas a ca poi si ndi feis sciri, si ndi feis connosciri calincuna pìndula in sa trasmissioni cosa nostra. Sigheus conca a sa Marchesa. Sigheus. A mesu tretu de su caminu nostru, de custa bella passillara chi eus incarrerau cust'orta puru, s'agataus, arribbaus, lompeus me in sa Marchesa, un'atru logu de miniera, unu tempus sbandonada ma poi torrada a abitai de s'omini cun fainas noas incaradas fintzas a su turismu, ma non sceti a su turismu, berus Janas? Est berus, poita custu est unu logu spantosu, arricu de de cosas bellas, de sa miniera, de unu museu e de una gruta. E fintzas de genti diciosa cumenti su presidenti de su Speleo Club de sa Marchesa chi de diora meda est incurendi custu logu. Saludi Roberto e beni agatau torra. Saludi Enrico. E intzandus innoi nci agataus una ex miniera Unu logu chi su comunu de Nuxis iat intregau poi a s'associu cosa bosta, associu de speologus. Contasi unu pagheddu sa storia in crutzu de custa aventura. Beh, s'aventura est diaici, nosu su sindigu, su sindigu non su chi su nou, su chi ddi est immoi, ma su su beciu, s'est domandau chi borestis unu de custus localis chi funt stetius arrangiaus po ddi fai unu museu, cerriau La vita in miniera, però non non dd'ant mai fatu nudda e quindi s'est domandau chi borestis unu de custus localis po po fai sa sede de su gruppu, nosu eus acetau, però a condizioni a condizionis de ddu podi valorizai, cussa est sa cosa chi s'ant impostu e quindi eus circau de de ddu valorizai, cumenti scieis innoi ddi est una miniera poi si estraera prumu, zingu e arramini, s'arramini diventat importanti poita aintrus de sa gruta Funt fendi iscavus archeologicus aubi funt agatendi testimoniantzas de s'edadi de s'arramini. E intzandus giai s'as iscoviau duas cosas, innoi, sa primu est ca ci fiat sa miniera e ita ndi bogat sa miniera e sa de duas est ca ddoi iat fintzas grutas, grutas chi oi in diri funt connotas po s'archeologia poita ca testimoniant su manìgiu de su ràmini giai in s'edadi antiga. E tui custas cosas t'apassionant fintzas poita ca ses geòlogu e custas cosas ddas stùdias. E custa miniera, as nau unas cantu nòminis, ma si connoscit custa localidadi cumenti sa Marchesa. E su topònimu etotu ndi scoviat unu cantixeddu de storia de custu logu, poita si narat sa dda naraus sa Marchesa. E poita giai in in minieras candu ddi funt cositeddas diaici, po nai, pigaus su casu de Porto Flavia, Flavia furat sa filla de s'ingegneri Vecelli chi at poi studiau e progetau totu su sa struttura. Innoi su primu concessionariu de custa de custa de custa miniera si cerriat Ilarion Roux, furat de Marsiglia, però furat marchesu de Escombrera, quindi siguramenti sa marchesa est stetia dedicara Su nomini est statu po sa mulleri de cust'omini, ca fut una marchesi. Immoi custu bellu murixeddu si nci portat fintzas a s'intrada de custu fàbricu chi unu tempus fiat unu fàbricu de miniera, m'as nau ca inguni si fadiant is analisi de su minerali o traballant su minerali. E ingui ddu furat sa forgia, ddu funt ddu furat magasinus e quindi no non furat mancu una foresteria, propriu funt is magasinus, sa forgia po traballai apuntu su minerali e is cosas ca depint fai. Imbucaus me in su museu. E imbucaus in su fàbricu chi oi costoit Totu is mineralis chi ndi 'enint giai de totu de totu is logus de su mundu, ma prus che totu de custu de innoi a furriu. E in custa parada teneus cumenti una zumara, si mi si ddu potzu nai, de su chi s'agatat de mineralis me innoi in su Surcis Igresienti. E prus che mineralis funt arrocas. Arrocas. Nosu naraus ca ddi furat unu scultori sardu, Pinucciu Sciola, chi narat ca is arrocas sonant Deu nau inveci ca is arrocas chi ddas interrogu chistionant e nant una surra 'e cosa eh. Ite eus fatu, eus studiau custa cosa dividendidda in cornicetas. Custa birdi funt arrocas de s'era primaria o paleozoico, chi bandant de cincucentucorantunu millionis a duxentucincuantadus millionis de annus. Custas funt arrocas de su Sulcis, eh. Custu blu bandant de duxentucincuantadus a sessantases millionis de annus, custu in blu, e custu in arrubiu bandat de sessantases a is diis chi seus bivendi oi. Ita naraus, sa prus antiga est custa, cumenti fui nendi prima, si cerriat Perda Civini. Bieis custas stratigrafias chi ddi funt innoi, funt is sustratus cumenti s'est depositau s'arena, s'argilla. Seus arrexonandi de millas e millas di annus. De cincuxentus coranta millionis de annus. Custa, po nai, est sempri sa propriu cosa, sceti chi est stetia cota de su de su magma chi poi est diventau granitu, est stetia cota, est sa propriu cosa, quindi at trasformau certus mineralis in atrus mineralis. Arribbaus, custu est unu calcariu, custa est una dolomia, dolomia Rigara si cerriat, e custu quindi funt livellus nieddus e livellus biancus, naraus. Custu est unu calcari, custu cerriat beniat connotu comente calcare nero, chi afiorat sceti in custa zona, sceti in Nulcis, Santadi e Teulada, e poi parit chi afiorit in Portogallo, una cosa diaici, e furat ddi funt gavas po estrarri custu materiali. Custu est su propriu, custu est unu materiali chi biu diaici si cerriat calcescistu o calcare nodulari e e funt, bieis comente est bellixeddu, funt livellus chiarus e scurus, funt calcariu e argillas sempri asuta. Custu inveci est arroca de custa miniera, innoi si biri comenti est stetia corrodia de su tempus e poi in custu innoi si biri su minerali ossidau chi est arroina, arroina, s'arroina est un'ossidu, un'ossidu de ferru E chi nosu cerriaus arroina poita chi poneus una puncia, un'arrogu 'e ferru in foras tendit a s'arroinai, no. Cussu inveci prus giallu si cerriat limonite i est cust'ossidu chi est s'ematite chi est idratau de s'acua e est diventau limonite. E po mori de custu s'ossidatzioni de su ferru. Eh si. Custu est unu calcariu particolari chi si cerriat calcariu lignitiferu, poita asuba de custu S'est depositau custu chi est craboni, custu est craboni de su Sulcis, custu siguramenti benit de sa miniera de Nuraxi Figus e asuba de cussu de custu s'est depositau custu chi funt arenarias chi dd'ant sigillau, chi dd'ant carrexau propriu su craboni. Custu invece est una cosa particolari chi depit essi ancora studiara e funt una mata naraus, unu vegetali, una mata chi però no est totu custa, ma sa mata est custa pitichedda, totu a totu in giru naraus si funt atacadas algas e ant formau una cosa chi si cerriat stromatolite Custu est ancora de de studiai, però sa mata est custa chi nc'est a su centru. Cant'annus at a tenni custa mata? Podit essi chi at a tenni unas binti millionis de annus. E passaus luegus de sa parada de is rocas a sa parada de is mineralis, mineralis sempri de su Sulcis Igresienti, ma ndi nd'at fintzas de atrus logus de su mundu. Custa nosu, essendi unu situ geologicu, non una mostra de mineralis, unu museu de mineralis, Eus pigau unas cantu mineralis po fai a cumprendi cali funt sa diferentza. E po nai però no ddus eus dividius, ddus eus dividius in familias, po nai is cuartzus una familia, is silicaus un'atra familia, is solfurus un'atra familia, fra cui ddi est sa galena aundi si estraerat su prumu, sa galena argentifera, is pisanus ndi 'ogant s'argentu puru de ingui, poi ddi funt ddi est sa pirite aundi ndi 'ogant su ferru Poi sa custa birdi est calcopirite aundi ndi 'ogant s'arramini e poi ddi funt is solfaus chi funt mineralis de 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 ciurfu e poi ddi funt is calcites chi funt de de carbonau de calciu de calcariu, naraus aici. E poi sigheus e teneus atras paradas, innoi mineralis chi ndi 'enint de de su mundu, ligeus Brasile, Libia, Marocco, India, atras rocas, custas funt carota, cussu chi si nant carotaggi, funt saggius, assaggius chi ant fatu de. Is campionis chi ndi pigant candu faint unu sondaggiu cun sa machina, ndi 'ogant su campioni, is campionis si cerriant carotas E nci nd'est de totu de diversas partis de sa Sardegna. E innoi fossilis, poita custu logu, e luegus dd'eus a biri mellus candu imbucaus in sa gruta, est fintzas unu logu de archeologia. E ma is fossilis però funt repertus de animalis e matas chi ant biviu in s'antichidadi e ant lassau testimoniantzas, custus funt sardus de diversas zonas de sa Sardigna. E innoi. Un'aposentu totu intregau a s'archeologia. E in parti a s'archeologia e in parti a s'antropologia. No, custa colletzioni de funt totus riprodutzionis, dd'eus fatu po is piciocheddus po fai cumprendi s'evolutzioni de s'omini e quindi si spiegat unu pagheddu, si partit de ritrovamentus de tres millionis e passa di annus fintzas a arribbai a dexiotumila annus e si innoi si biri totu s'evolutzioni de s'omini. Innoi inveci ndi funt riprodutzionis de vasus agataus prevalentementi in gruta. Dognunu vasu tenit una scheda cosa 'e cussu, po nai ddi est unu numiru, custu numiru, numero due, e deu bau a biri ite su numiru dus, Alghero, Grotta Verde, Vaso globulare eccetera eccetera. Est custu fàbricu, ma fintzas totu su logu cumenti est apariciau a fùrriu, est parrit pròpriu fatu po po sa didàtica, po ci portai is pipius mancai piciocheddus de iscola, po ddis imparai su chi est stètiu. No est no est de badas ca ses professori fintzas de iscola. Eh cussu est. No ma est importanti po is piciocheddus, is piciocheddus depint biri cumenti si bivera cent'annus fait, centucincuant'annus fait, o de prus cumenti sa parti archeologica nosu seus chistionendi de migliaias de annus fait. Prus che totu, e innoi seus propriu arrexonendi de terra, is piciocheddus depint connosci sa terra chi ddis poderat is peis. Propriu de aici, sa Sardigna est una terra antiga, meda antiga e importanti, poita ca po nai nosu politicamenti seus italianus, ma geologicamenti non seus po nudda italianus, ma seus europeus. Po nai. Bola e brinca su mare, Atera bia no b'at, S'istorias chi t'apo a contare, Beni a iscurtare. E intzandus Robè, aundi mi nci ses portendi immoi? E beh, imoi andaus a biri sa gruta, est una de is puntus prus prus bellus de custu situ, quindi imoi bieus sa gruta, però prima de andai in gruta io 'ollu presentai unu sociu de su gruppu chi est cussu chi poi si ocupat un po' de totu sa manutenzioni de totu su chi nc'est innoi. E intzandus connosceus a Paolo. Saludi Paolo, e intzandus ita est po tui a fai parti de custu gruppu e a traballai po po mantenni. Est una cosa chi chi seus impari, specialmente cun su presidenti, cun Roberto, de sempri, corant'annus, fortzis de prus puru, e quindi nudda, si seus postus in menti de fai custas cosas e seus andaus sempri in gruta de candu funt piciocheddus. Naraus chi custas funt fainas chi ddas bieus, bieus su logu totu cuncordau, poita est totu gratzias a su volontariau. Eh si, Deu cun aterus socius benint e apariciaus su logu naraus. E ddu manteneis de manera chi sa genti si ddu potzat gosai. Sa prima cosa chi cantat sa genti est chi siat postu beni su logu. E intzandus nosu ddi torraus gratzias poita fintzas po mori 'e bosatrus nosu ddu podeus visitai. Bintraus e andaus a biri custu scrixoxu mannu chi ci teneus. E giai innoi incumintzaus a si fai is ogus de a si preni is ogus de de custu spantu, ita totu nc'est innoi, giai sa natura at fatu su traballu cosa sua, ma fintzas nc'at arrastus de s'omini. Eh si, inguni in fundus ddi funt funt fendi ddoi scavus archeologicus, s'universidadi de Casteddu cun professori Cicilloni chi est cussu chi est coordinendi totu E poi ddi funt aterus aterus dipartimentus de s'universidadi, antropologia, geologia e chimica e mineralogia, paleontologia e poi ddi funt studiosus esternus puru chi funt traballendi ddoi. Andat beni, immoi ndi calaus e bieus prus a curtzu ita totu ci teneus de biri. Va beni Roberto, torraus a cumintzai de sa storia moderna, naraus, de custa grotta, de custa gruta, dd'eis iscoberta bosatrus cun su grupu speleologicu o dd'eis torrada a scoberri? No, custa gruta fiat giai connota, nant ca is becius nant ca in su periodu de sa guerra beniant finzas a ddi baddai innoi aintru, ddi fuat un'omini cun d'unu sonettu, beniat e ddi baddant. Podeus nai chi intzandus est una discoteca antiga, a su mancu un'aposentu po baddai. Eh, de cumenti ant nau is antzianus, genti chi ddi est chi ddi beniat ddu contant, sceti ca custu muntoni 'e perda non nci furat, poita custu muntoni 'e perda nci dd'ant ghetau in is annus setantas de su seculu passau, poita candu ant fatu sa discarica, ant fatu is atividadis minerarias, sa discarica, parti de sa discarica nd'est arruta innoi, quindi no ddi furat mancu candu candu benint a baddai non nci funt, quindi podint benni tranquillamenti chentza agatai totu custu. Unu pagheddu si podit cumprendi de custa colonna chi est in mesu acarrexada de custu muntoni de aliga, podeus nai, de perda de scartu, de arrifudus. Eh però non est, cioè una parti est acarrexada, una parti no però, poita ca innoi funt passaus migliaris de annus e custa colonna est stetia interrada de su materiali chi nd'est calau de sa gruta etotu. Custu furat una un'intrada naturali de sa gruta chi poi est stata est stetia tupada fortzis fendi sa discarica chi fui nendi prima E tant'est berus ca custu muntoni de terra chi est innoi de perda e de terra nd'est arrutu de inguni de picius. Si biri poita sa sa rocca est colorada, sa stalatite est colorada de fangu naraus, quindi propriu si biri cumenti su materiali nd'est arrutu de picius. Custa intzandus est perda de discarriga naraus diaici. Innoi nc'at eis apariciau calincuna cosa, est una ricostrutzioni prus una. E naraus ca custa furat una una riservetta, cioè ita ddi ponent, ddi ponent is esplosivus innoi aintru, si biri ca custu muru est fatu de s'omini, tant'est berus ca si biri sa perda cumenti est posta cun cracina e ddi ant postu ciumentu po dda intonacai. Però sa natura, chi est prus intelligenti de s'omini, est torrendi·si a intonacai cussa etotu, si biri cumenti s'acua est deponendi su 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 carbonau de calciu. Ma ite cosa ca ci incungiant s'esplosivu me innoi in unu logu aici cun totu custa umididadi cun custa acua? Non sciei ca funt problemas, inveci mi parit chi s'umididadi essit allogau beni is esplosivus, non ddus at alteraus. Custa goccias, naraus, cust'acua est prena de carbonau de calciu e quindi cumenti ddu perdit depositat e format stalatites, est stillicidiu si cerriat diaici cumenti cumenti sa goccia arruiri. Incapas podit essi su stiddiadroxu chi chi in sardu connosceus fintzas de atras localidadis, sa stiddiadroxa podit essi cussu. Propriu stiddiadroxu. E non dda guastat su minerali custa? Ma aici nant, deu non, deu puru fui pensai ca s'umididadi creat problemas a s'esplosivu, inveci parit chi no, non ndi non ndi creit problemas. E in custa sala, in custu aposentu mannu, nd'aprofitaus po si salurai, ma nd'aprofitaus fintzas po cumbirai, invitai sa genti chi est castiendi Telecosta Smeralda de benni a visitai custu logu. Ma fintzas innoi aintru nci ddus portais is turistas o chini totu benit a visitai? E certu ca ddus portaus, bastat a domandai, ci funt po prenotatzionis, ci funt is numerus de telefunu, bastat a circai su situ su internet Sa Marchesa opuru Speleo Club e bastat avisai prima e nosu beneus, si rendeus disponibili, poita nosu seus unu gruppu de volontariau, cumenti eus nau, quindi non seus fissus innoi, quindi bastat a s'avisai e quindi. Robè, ti torru gratzias, mi nci acumpangias in foras e poi sigheus cun Janas, nd'as a torrai a s'atobiai. Beh. In Sardigna grutas ci nd'at meda, ma logus stravanaus e erricus de storia cumenti custu incapas non funt tropus. Janas? Si torraus a atobiai, aici saluraus sa genti ca custa custu custa caminada puru est spaciada, saluraus sa genti de Tele Costa Smeralda e dda lassaus cun is cunsillus po bessiri a passillai, a fai escursionismu, a scurrulai peri is montis e peri is moris, prus che totu invitaus sa genti a abitai logus de chi fiant de sa miniera e chi oindii funt agatendi una vida noa. Ok, andat beni, immoi si lassu cun is janas e nosu si bieus cida chi 'enit. A si biri. E immoi una pariga 'e consillus a innanti de essiri a tressu. Vola e brinca su mare. Candu besseus a caminai in logu foresu, prus chi totu in monti o in su padenti, tocat a ponni menti a unas cantas reguleddas ma de importu mannu. Sa primu, a non bessiri mai a solus. Si pròpiu boreus bessiri a solus, calincunu depit sciri. Depint sciri aundi seus andendi e su tempus chi abarraus a tressu. Sa de dus, s'incapat est mellus a mandai sa mapa de su caminu chi eus decidiu de fai a calincuna o a calincunu fidau, a manera chi scipiant aundi si podint agatai. Sa de tres, mai bessiri a caminu chene totu sa frunimenta, crapitas bellas po caminai, is botinus de trekking aposta, su papai e s'acua, chi siat bundantziosu, mellus a pesai pagu pagu de prus chi no a bariai su famini. Sa de cuatru, in sa mucìllia est de importu chi ci siant is ainas de prontu socorsu, una luxi, una manta tèrmica, una bateria elètrica solare.